Good afternoon. こんにちは。こんにちは。私はパスカル・ボースです。パスカル・ボースと申します。It's so lovely to see you here today. As you know, and as you could see when you entered into the building, we are really lucky this year for this Love Edition because Suzanne Barnett's work is exhibited in situ, in a way. It goes back to the street as it's been made in the streets. So in the next couple of hours, we will talk together about Suzanne's fascinating work. It's all about T-shirts, but it's not about clothes. It's really about communication between people, and the fact that T-shirts are kind of statements to the others. So, welcome, Suzanne. Thank you so much to be in Kyoto. First time. First time. Congratulations. Thank you. For a first trip. It seems nice and lovely. It's lovely. So we have a kind of strange echo, sorry. I hear that. It's music. So I won't make a long introduction. Let's talk immediately with Suzanne. And my first question to you. ご来場ありがとうございます。Sorry. はい、今回、スーザンさん日本初来日ということで、ようこそいらっしゃいました。今日はスーザンさんの、T シャツシリーズの話をするんですけれども、洋服の話をしたいわけではなくて、いかにその T シャツの写真 T シャツを撮るということが、アーティスティックなステートメントになり得るかというそういうお話になっていくと思います。So Suzanne, how this T-shirt story began? Sure. First off, I have to thank you, Pascal, for your wonderful idea, your lovely idea of at Kyotography putting T-shirts back on the street where they belong, and they look wonderful. And I want to thank all the staff of Kyotography for just having a wonderful time, getting it together, and working so hard. I think they deserve a lot of credit, and I thank them. まず最初に、今回、こうしてこの展覧会に至るにあたってパスカルさんのご紹介、それから京都グラフィーのスタッフの皆さん、本当にありがとうございます。So, to tell you a little of my story, I was born in northern New Jersey, in a small town, and I immediately knew that I had to get to New York City, which I eventually did. 私は、ニュージャージーの、北部に生まれ育ちました。で、幼い頃からいつかそのニュージャージーを出てニューヨーク近くにあるニューヨークの街に住むんだろうなと思っていました。で、結果として今はニューヨークに住んでいます。I come from a photographic family. This photograph is taken by my father, was taken by my father, of his muses, myself and my mother. There was also a dog named Nicky and my sister Mimi. My father called himself a Leica man. I saw him always with a camera in hand. He was a salesman for a paper and printing company. So early on for our vacations, we would go to Canada, and our favorite pastime was to tour pulp mills, places where paper was made. That's what we did for vacation, but it was fascinating. はい、ニュージャージー出身なんですけれども、写真は幼い頃からいつも周りにありました。というのはお父さんが写真好きな人で、いつもライカを身につけていたんですね。で、自分のこともライカマンというニックネームをつけていました。で、ここで写ってるのはお母さんと抱かれている、スーザンさんなんですけども、スーザンさんとお姉さんのニッキーさん、それから、愛犬のプードルがいたんですけども、というのがお父さんのお気に入りの被写体モデルでした。
で、お父さんは本業は、印刷会社のセールスマンだったんですね、営業だったんです。なので子供の頃の家族旅行といえばカナダとかに行ってそのパルプ工場を、旅するっていうのがいい思い出になっています。We had a fine dark room in the basement that my father had built. I was only allowed in under supervision at first. When it came, okay, sorry. 家の地下に暗室があったんですね。で、最初のちっちゃい頃はお父さんお母さんなしでは入ってはいけなかったんですけれども、When it came time for my father to teach me photography at age 14, he took a very practical approach. He would give me one roll of Tri-X film and an assignment. で、14歳からいよいよお父さんから写真のレッスンを受けるようになりました。で、お父さんのやり方としては、当時の、フィルムですよね、またね、デジカメの前を、一巻きスーザンさんにあげます。あげると。When he gave me the assignment, it could be something like take an apple and one light source and make a still life. で、リンゴとか何らかのテーマ、モチーフが与えられて、光、光源は一つだけでこのモチーフを取りなさい。で、生物画を取りなさいといったような課題が与えられました。Then on Sunday night, instead of watching the very popular Ed Sullivan show, we would have a Sunday night critique. で、その課題を1週間ぐらいかけていろいろ取るんですけども、水曜日の夜の恒例の行事っていうのがその家族でテレビを見るのではなくって、スーザンが撮った写真をみんなで批評し合うっていう、それがもう家族の日曜日の恒例の、行事になっていったんですね。Interestingly, my father's practice was that he would take a photograph of every single hole of golf that he ever played. And he played a lot of golf. お父さんの写真の、お父さんのお気に入りの被写体っていうのが、お父さんがゴルフをした時のホール、ゴルフ場の穴を取るっていうのをお父さんが撮っていました。で、非常にゴルフ好きな人だったので、被写体に困ることはなかったと。Therefore, during his critique, first we looked at my father's slides. I knew this was his typology, so I had respect. But as I would like to say, viewer fatigue set in. で、この日曜日の日の時、まずお父さんの写真を見る、それからスーザンさんの写真を見ていろいろコメントするっていうやり方だったんですけど、お父さんの写真はいつもゴルフのホールなので、同じ被写体を撮り続けるっていうのがいいアプローチであるっていうのは分かってるんですけど、見る人が飽きちゃうっていうことがあるので、それを彼女は、幼い頃に学びました。But then it would be my turn. With my developed photographs in hand, I would show him my efforts. He would look at them, and every single time he said the same thing. Susan Ann, it's a start. That's all he ever said. But I knew he was pleased. And today, I wish I could have one more Sunday night critique. で、お父さんの次がいよいよ私なんですけれども、いつもどんな写真を見せたとしてもお父さんは、よくできたね、でもここからだね、まだまだ頑張れるよっていう意味で、ここからだね、これはスタートだよっていうふうに、言ってくれました。でも、そうちょっと厳しいコメントでも、お父さんが内心喜んでいるっていうのは伝わってきました。今思い返せばこの、日曜日の家族の団らんの時間がもっと続いたらよかったなと思います。懐かしく思います。In the life of a teenager in the 60s, the Beatles were everywhere and a big deal. In '64, the Beatles came to New York and landed in New York City at JFK and walked down the steps of Pan Am.
My favorite Beatle, George Harrison, was carrying a Pentax Spotmatic. Later, after wages earned from being a waitress, I bought the same Pentax Spotmatic. 60年代、私は10代だったんですけれども、当時はビートルズが大変流行した時代でした。で、64年にビートルズはニューヨークに公園で降り立つんですけれども、その時 JFK 空港のパンナム機から降りてきた時に、一番好きだったジョージ・ハリソンがペンタックスのカメラを首からかけたんです。で、それを見た私は一生懸命バイトしてお金を貯めて、同じペンタックスのカメラを買いました。This was the 60s, and the Vietnam War was being waged. We watched the war on television, over dinner, in our living rooms. 60年代といえばベトナム戦争の時代でもあります。夕食の時にテレビから流れてくる映像はもうベトナム戦争のものばかりという。I attended an all-girls Catholic college by my parents' choice. And called Marymount in Tarrytown. Close by was the United States Military Academy, West Point. My school was divided into two camps. One, the girls wanted to marry a cadet. Others wanted to protest their involvement in the Vietnam War. 私は、お母さんたちの方針でカトリックの女子校に通っていたんですけれども、その学校のすぐ近くにウォストポイントっていう、士官学校があったんですね。で、その学校にいる女の子たちの半分は、そういった士官生、卒業生と結婚したいと思っている子たちで、残りの半分は反戦運動、要はベトナム戦争に対して声を上げる人たちというのに二分されていたんですね。My faculty advisor was Sister Elizabeth McAllister. She was a nun known as an activist leader with Philip Berrigan of the Harrisburg Seven. 私の当時の先生が、担任の先生がシスター・エリザベス先生でした。で、彼女は、ハリスバーグセブンでも有名なフィリス・バリガン先生、フィリス・バリガンという人と親交がありました。She encouraged me to use my artistic skills and to join the cause to end the Vietnam War. 私がそのカメラを写真を撮ることができると知っていたエリザベス先生がその反戦運動フィリップ・バリガンを紹介してくれて、ぜひその反戦運動の、一端としてその写真を撮るっていうことで、この戦争とあなたなら止められるかもしれない、ぜひ反戦運動に参加してみたらどうかというふうに声をかけてくれました。Oops, this one. There we go. I began to silkscreen posters and T-shirts. Young men were burning their draft cards. Others were not coming home from the war. I began to make silkscreen T-shirts for the girls who want to protest. We used the slogan of the day, "Hell no, we won't go." でその運動の一環としてプラカードであったり T シャツっていうのをシルクスクリーンで作るようになります。ベトナム戦争がどんどん混迷する中で、徴兵に行った若者たちが帰ってこないという、現状を目の前にして「Hell no, we won't go」というのは、戦争に参加しない、徴兵には行かないぞというメッセージを、作りました。In my junior year, I did my internship at the Cloisters, which was the medieval museum of the Metropolitan Museum of Art, medieval division of the Metropolitan Museum of Art. 大学3年生の時にメトロポリタン美術館の中世美術の部門であるクロイスター美術館でインターンシップをしました。There I learned the importance of signs and symbols used to tell a story. そこで象形文字という、かつて文字がなかった時代に物語を語っていた象形文字について学ぶようになります。After all, medieval serfs did not know how to read.
当時の人たちは文字がないわけですから、こういった象形シンボルを使ってコミュニケーションしていたわけですね。I worked in the library cataloging books of hours and illuminated manuscripts. 図書館でアーカイブの仕事をしながら、こうした象形文字にたくさん触れることになります。I was lucky then to get a job at Pearl's Galleries on Madison Avenue and 78th Street. その後、ご縁があってマディソンアベニューと78、通りにあるパールギャラリーというところで職を得ます。I stayed there for over 15 years, and still today I do some consulting work. そこで15年勤めて、今日も、コンサルティングという立場で、パールギャラリーには関わっています。The Pearls Gallery was renowned and specialized in the School of Paris, Picasso, Braque, Leger. パールギャラリーはピカソ、バロックやレジェといった、パリで活躍した近代芸術家ですね、近代美術の、人たちを専門にしていました。近代絵画ですね。But the gallery also represented Alexander Calder. それと、アレキサンダー・カルダーの、を列布しているギャラリーでもありました。At age 21, I became Sandy's favorite dance partner. He would whirl me around the dance floor, declaring me a living mobile. で当時スーザンは21歳だったんですけれども、カルダーと親交を深めて、一緒にダンスパーティーなんかに行った時には、君は動くモビールだ、カルダーはモビールがありますね、ご専門なんですけど、と言って一緒に遊んでいました。This was a unique time in the New York art world. Andy Warhol was ever present. Light Gallery and Leo Castelli were beginning to bring contemporary photography to the Avenue. We saw Harry Callahan, Friedlander, Arnold Newman, Aaron Siskin, among others. この時代のニューヨークっていうのは、アンディ・オーホルに象徴されるように、新たなその現代アートの旋風が起きていた時期ですね。で、レオ・カステロが新しいアーティストをどんどん紹介する非常にその熱い時代でもありました。Alexander Calder and I collaborated on a needlepoint. It's called the Family of Beasties, and it's the only known needlepoint that Alexander Calder designed. 私と彼らは、Family of Beasties、猛獣の家族というタイトルの、これは詩集ですね、の作品を一緒にコラボレーションしました。で、これは唯一カルダーが生存中に作った、詩集の作品として現在も、残っています。When Pearl's Gallery closed, I went back to the School of Visual Arts in New York. There I studied with Milton Glaser, who was the designer of the ubiquitous T-shirt, I Love New York. で、パールギャラリーが今度閉鎖することになって、閉鎖すると同時に私は美術学校にもう一度戻って勉強をし直そうということで、もう一度学生に戻りました。で、その時の先生がこの皆さんもご存知の I Love New York の T シャツをデザインしたミルトン・グレーザーです。With the potent heart symbol and just 3 letters, the design transformed the already wonderful history of the T-shirt. このたった3文字プラス1つの記号ですよね、ハートという記号だけで、それまでのそのデザインの概念であるとかを大きくガラッと変えてしまった。で、この T シャツも本当に皆さんもご存知のように非常に、なんていうかもうニューヨークの顔みたいになってますよね。So this brings me to the journey of not in your face. I began this typology in 2009 and it is ongoing. で、そこから、Not in Your Face という私の、T シャツシリーズが始まります。
2007年から撮り始めているこのシリーズは現在も進行中です。I published my first book with Dowie Lewis in London called T, A Typology of T-shirts. 写真集、初めての写真集は、T シャツの類型学という名前で、出版されました。I'm often asked how I started the project, how I came up with the idea. One day I was walking in Dumbo in New York. I had my camera out sketching. And I was standing on a street corner waiting for the light. This woman was standing in front of me. And I couldn't help but notice her silkscreen t-shirt with an African mask peeking out behind her skirt. よくどうしてこのシリーズを2007年から始めたのっていうふうにその動機を聞かれるんですけれども、2007年にそのニューヨークでカメラを持ってこうなんかいい被写体はないかなと思って歩いてた時に、いい光が入ってくるのを待ってこうボード立ってたんですね。そしたらたまたま目の前に立ってたこの女性が着ていた T シャツがこれで、いわゆるアフリカの仮面ですよねがそのスカートの上からこっちを凝視してるっていうそのイメージにすごく感銘を受けたというか。 So, how many of you have a t-shirt in your closet? この中で皆さんT シャツ持ってるよっていう人何人ぐらいいらっしゃいますか？ Tucked away in a drawer? Okay. ね、ほとんどWe'll have to get you one. っていうぐらいT シャツっていうのは身近なものってことですね。誰でもが持っている、誰でもが着る T シャツ。So, here we have Pascal in, in his favorite Live and Let Live t-shirt. Problem is, the slogan is on the front. Sorry. I'm not perfect. これ、パスカルさんが非常になんていうのかな、メッセージ性のある T シャツを着ていて、ぜひ写真撮りたいなと思ったんですけど、残念ながらパスカルさんの T シャツは表面にメッセージが来ていたので、シリーズに入ることはありませんでした。For my project, the message has to be on the back. この彼女の写真シリーズでは必ずメッセージは後ろに書かれているんですね。So my approach is very simple. I find someone wearing a t-shirt, I chase after them if I have to, and I say, "Hi, I'm a photographer. I take photographs of people wearing t-shirts, but I don't take them from the front, so I don't take your face. Do you mind if I take your picture?" で、実際にどうやって写真を撮るかというと、気になる T シャツを着ている人がいたら近づいていって、すいません、私は写真家なんですけれども、あなたのようにT シャツを着ている人を撮らせてもらっています。ただ後ろからで顔は映らないので、どうか写真を撮らせてくださいというふうに声をかけます。So we are essentially asking, what is a portrait? Whether it's a Modigliani from the 20th century or turn on your TV from last year. 今回顔が見えないシリーズということで、そこはそのポートレート、肖像とは何かということを考えさせてくれると思います。顔が見えているのが肖像なのか、それとも背中でも肖像ということができるのか。So, I am fortunate to live with a man who speaks fluent Japanese. He is here today, and he's acting as my translator. スーザンさんの旦那さん、実は日本語がおできになるんですね。He tells me about two words that offer a Japanese language interpretation of not in your face. で、旦那さんが Not in your face というこのシリーズを日本語で言ったらどうなるか、間接的にっていうことになると思うんですけれども、 These two words are omote and ura. Close. Loosely translated, I understand that they are words that are not obvious at first. でも
その、間接的または表裏というふうにも言うことができる。でこの裏という存在、背中裏という存在なんですけれども、隠れている方に本心があったりしません、人間って実は。Emote is somewhat the front, as in what you see in front of you. But amore is about the back, but it is further defined as what is a person's hidden or true intention. その表っていうのが前で、いわゆる目に見えるものですけれども、裏の方に実は人間の本心が隠されていたり、その言わない部分に本当に大事なことがあったりするわけです。In a sense, it might be something to think about when you think of not in your face. つまり、日本語で背中でものを語るという言葉があるように、見えてるものだけから分かることじゃない、見えないことから分かることっていうのもあるはずなんですよね。In the interest of time, I'm going to go a little more quickly. This is a typology. I met Hilla Besher in 2013 and we talked about the typology and the passage of time. 2013年に、バッシャーと、出会うことがありまして、その彼女は、いっぱい建物ばっかりを撮ってる作家さんなんですけれども、同じものを撮り続けること、それを類型学的とも言えると思うんですけども、の意味について語り合いました。In an article in the New York Times, my pictures were called time capsules. ニューヨークタイムズで作品を紹介されたとき、その記事では私の写真シリーズがタイムカプセルのようであるというふうに紹介されていました。I started this in 2009 when Obama had just been elected, and there were many messages of optimism, hope, love. これ2009年に撮られた写真です。これはアメリカではオバマ政権が、できたばっかりのことで、T シャツにも希望であったり楽観主義的な匂いというかがもう街中を埋め尽くしていた時代ですね。I noticed as time went on, the message changed. There were more messages of anarchy, hate, disappointment. で、これが、オバマ政権の第2期ぐらいの時に撮ったとか、4年後だから2013年頃の、写真です。メッセージ、みんなが着ているメッセージというのがだんだんアンチ政府になっていて、希望というよりは失望を身にまとう人が増えてきたなと思います。But fast forward to now, there was a new message, and the message was hate. そして2017年の今、そのメッセージはヘイト、恨み、憎しみに変わろうとしています。But it became a debate between love versus hate. または愛と憎しみの、せめぎ合いですね。The message on the street was that they were having none of the message of hate. で、その今回の選挙で、共和党は意識して人々の間に憎しみを植え付けようという政治キャンペーンをしたんですね。でも実際の普通の人々、普通に暮らしている人たちっていうのはそのメッセージを買うことはなくて、いや、私たちはストップ・ザ・ヘイト、そういった分裂を、受け入れないというメッセージを発していました。I started going to the rallies that had begun after Trump's inauguration, and I started to see similar messages to T-shirts, but on posters. で、トランプの就任式の時に実際にワシントンに行ってみたんですけれども、こういったメッセージをプラカードだけではなくて T シャツにして、身にまとっている人もたくさんいました。I call this project In Your Face because there is no hidden message. でこの彼らの新しい動きっていうのかな、今あるアメリカでのこの新しい動きを私は、In Your Face, Not In Your Face の反対ですね、In Your Face と呼びたいと思います。
When I heard that Kyoutography tapped into this hopeful zeitgeist and decided to do love as their focus, I was thrilled to have my T-shirts shown here on the street. 今回、京都グラフィーのテーマがラブというふうに聞きまして、そして今回私の作品が、を見せることができると思ったときに、非常にいい機会だなと思いました。Love is always in the air, but today we need to focus on it. もちろんこの愛というのは今までもずっと常にその私たちの中にあったものですけれども、今この現代社会が混迷する中で特に私たちが意識しなければならない、感情だったり概念なんではないでしょうか。It is being said loud and clear. It is we, not just I. By communicating with each other, we bring the message of hope. 私、me の私だけではなくて we 私たちみんなで愛を一つのムーブメントにしていかなければならない、そんな時代なのではないでしょうか。 Thank you. ご清聴ありがとうございます。And thank you. I think we have like a little bit of time. Thank you, Susan, for this lovely presentation. It's fantastic to listen to you explain us your project, because that's what I call an artist. That way of understanding your own life and making it clear. I mean, it's a pure statement. That's what I love, your work. Because, yes, of course, T-shirts are everywhere. It's a tool for communication, as you explained us. And through the understanding of the evolution of your work, we can clearly see that you consider really seriously your role as an artist and a citizen. That's why I made that proposal in the short essay I wrote for the catalog, talking about the poetics and the politics of the T-shirts. That's what you teach me, that's what you teach them. 今回、須田さんありがとうございました。本当にアーティストとして自分の人生を一つコンセプトとして捉えられるっていうのかな、こうやってきちんとプレゼンテーションできるっていうのはさすがだなというふうに思いました。でスーザンさんの作品っていうのはその T シャツっていう誰でも持っている、ある意味 T シャツが実はそこにメッセージ性を込めることができるっていう、その視点が素晴らしいなというふうに思います。で彼女はアーティストであり、そういったその政治的な視点を持ったアーティストであると思うんですね。でそのことを今回カタログの中のエッセイにも書かせていただいたんですけれども、そのポエティックなものもポリティカルになり得るということです。Since the beginning of the modernity, the role of the artist evolved. Peter Sloterdijk is a German philosopher, explained us that since the modernity, the role of the artist in the society became an attempt to explain his or her own culture to his fellow citizens. And your presentation and your work, the research you're developing since 2009, is a real explanation of the fact that even in a kind of really mundane piece of clothes, we can find many clues, many explanations of our globalized culture. So, sorry, what's the name of the journal? Peter Sloterdijk.
スロトテック。ドイツ人哲学者のスロドベックという人が、近代以降ですね、アーティストの役割っていうのがただこう何かを自己表現をするっていうだけではなくって自らの文化的背景であったり社会的背景を表現するそういう役割を担っているというふうに言っています。まさに私もそうだなと思うんですけれども、そのスーザンさんの作品っていうのは私たちの日常性ですよね。毎日のその暮らしの中に、ある世界観であったり、そのグローバライゼーションという例えば今近代社会の持っている問題であったり、が実は私たちの日常の中にあるんだよっていうことを気づかせてくれると思います。Now, talking about history and theory of photography, you used the term of typology, and it was fantastic once again to see your encounter with Ila Becher. Of course, Bernd und Ila Becher continued and transmitted a long tradition since modernity of typologies in photography. Of course, it began with August Sander. It began with the Neue Sachlichkeit, the new objectivity. それからご自分でもタイポロジー類型学と言っているこの写真の手法ですけれども、実は写真の歴史の中にからずっと伝統的にある手法でもあるんですよね。先ほどベシャーさんが会話を交わされていましたけれども、アウグスト・サンダーから遡って、同じものを取ってそこを並べることで一つのメッセージが生まれてくるっていうのはある意味写真だからできることでもあると思うんですね。Bernd und Ila Becher developed a lifelong project of portraits of industrial architectures, of vernacular architectures. It was a kind of portrait of societies and cultures through their constructions. でベヒャーという人はその工場を写真にシリーズに撮ることで、そこからそれが社会どういったその産業があったかとか、それがどう朽ちてきたかとか、そこで働いてた人々のこととかっていうその工場を通して社会全体、それからその社会問題を語るということをした人アーティストですね。So, of course, in the history of contemporary photography, the Bechers are a turning point because they were photographers, but American artists authorized them as contemporary artists, conceptual artists. I mean, as we know, if we know already the Bechers' works, it's because of the American minimal artists and conceptual artists. でこのベヒャーっていうのが写真の歴史の中で非常に重要な存在で、ベヒャー以前、ベヒャー以後と言ってもいいぐらいだと思うんですけれども、でそれ以降ですね、そのアメリカで、ミニマリズムであったり、そのコンセプチュアルなアートが生まれてきたっていうのもそこを境にしているわけです。So, in between August Sander and Susan Barnett, there are the Bechers. But there is a direct line to my eyes from Sander to Barnett. I mean, as we know, the fantastic project August Sander developed in the 30s, then during the World War II, it was impossible for him to continue as the Nazis destroyed his work and purchased him, Captured. Yeah, so anyway. Confiscated. So anyway, I'm searching for my words, sorry. And so, the portrait developed by Sander was really about making the portrait of the world's German society, taking a picture of every kind of people with their role. The
title of each photography, even the photography of his mother, was not the name of the person, but his or her social position. で、アウグスト・サンダーに始まって、ベッヒャーがいてスーザンということになると思うんですけれども、私はどっちかというとサンダーからのその直接的な影響というか、サンダーとスーザンにすごく関係性を見出すんですね。で、アウグスト・サンダーっていうのは、ポートレート肖像を撮ったアーティストの人で、例えば母親であったり、そのなんていうのかな、肉屋さんとか、その誰々っていうのは肩書き、なんていうのかな、仕事がある人たち、労働者みたいな人たちの肖像を撮ったんですけれども、結局彼はそういった人間の肖像を通してドイツの社会全体、その時何が起きていたかとか、それがどういう時代であったかということを写真を通して私たちに教えてくれる。で、残念ながら彼の活動っていうのはナチスの台頭によって中断されてしまいますけれども、スーザンさんの作品にもそういった同じ質感を感じます。The title of Sanders' project was a portrait of the people of the 20th century, and making that bridge from Sanders to Susan Barnett, we can really understand the importance of her project today. We find many similarities and a lot of evolutions, actualizations of this very methodology of typology in photography. で、サンダーの、作品のタイトルが20世紀の肖像というふうに言われているところにも、スーザンさんとの共通点を感じることができると思います。共通点があると同時にそこから進化してきたものっていうのもあると思うんですよね。やっぱり時代が変わっているので被写体が変わっていたりとか、っていうところもあると思います。We are now experiencing a globalized culture, and so Susan Barnett's project is really about our global village. つまり、サンダーの時代が20世紀のドイツの肖像だったとして、でも今私たちが生きている現代っていうのはもうグローバルになったグローバル社会ですよ。ですので21世紀の肖像を撮ろうとなるとやっぱりスーザンのような絵になるんじゃないかなと。Susan's project is really situated in time, beginning of this 21st century, end of the empire. That's important. We are here in a kind of, excuse me, a country which has been culturally colonized, just like France in a way, differently because of geography and history. で、スーザンの作品っていうのはその時代性っていうのと非常に強い関係性があるということです。今の時代を撮っているんだということ。そしてその今の時代っていうのはいわゆる境界であったり国境であったりいろんな境目のなくなったグローバル社会を、映し出しているのではないかなと思います。I wish Susan could stay in a residency here in Japan and develop a Japanese section of her project. It would be fantastic because, as far as I know, Japanese designers are so incredibly imaginative in the T-shirt industry. I agree. で、T シャツといえば日本なんですけど、日本の T シャツって結構面白いロゴをつけた T シャツが、あると思うんですね。で、外国から来た人とか結構驚かれたりするんですけど、ぜひそういう意味で日本でレジデンシーをしてこのプロジェクトをやったら面白いんじゃないかなと思います。What strikes me looking at your work, listening to your presentation, is the fact that more than a typology, it's the methodology you use. More than a typology, your work is a psychopathology of our times through the T-shirts. That's true. 戦略としてスーザンさんの見せ方戦略としてそのタイポロジー類型学っていう手法をとっていますけれども、でも今日のプレゼンテーションを見ていてもうそれを超えたサイコパソロジー社会心理学的な要素も持っているんじゃないかなというふうに思って見ていました。
So I don't know what I'm doing now. Is it a long question? Or No. But I would really like to continue to talk with you about this point, the psychopathology aspect of your work. I mean, through your political commitment, your understanding of the situation at the moment. I mean, we need to communicate together. We need to understand our responsibilities as single people, as singulars, but connected to a community. And it begins in the street. It begins in the public space. The place which is your studio. Absolutely. I walk out my door. このサイコパソロジー的なアプローチっていうのがさっきも言ってたけど、一人の個人、アーティストという個人でありつつもコミュニティの一員であるというの責任ということですよね。それが政治的な意味を持つのか持たないのかということをぜひスーザンさんにお聞きしてみたいんですけれども、写真のスタジオ、普通作家さんっていうのはアトリエで写真を撮ったりするんですけども、スーザンのスタジオはストリートですよね。道で人を撮っている。そういうこともなんか意識してたり関係してるんでしょうか。I couldn't have done this project though maybe 10 years ago. I didn't understand enough. My politics have changed. Where my responsibility is becoming clear. Sister McAllister said use your skills to make a difference. And that I understand much more now. 10年前に今と同じことができてたかって言われたら私ひょっとしたらできてなかったかもしれない。この10年間で、自分の政治的な責任、アーティストとしてできること、それからアーティストとしての責任、社会的な責任っていうのも、意識するようになりました。で、当時のシスター・ミカルスター先生はあなたの持っているもの、スキルを世の中をもっと良くするために使いなさいって、世の中を変える手段としてあなたのスキルを使いなさいって言ってくれたんですね。で、当時はその意味がよく分からなかったんですけど、今になったら本当に彼女の言わんとしていたことがよく分かります。So, I don't know, we could continue. Maybe it's time to open a moment for the questions you could have, you would like to ask to Susan. ではせっかくですので、今日来ている皆さんの方からもし質問等ありましたら Q&A の時間にしたいと思います。ご質問でもコメントでも、何でもご意見でも何でも結構です。もしあれば。じゃあ1、2でいきましょうか。はい。You have a question? Yes, comment. Fumiko-san. Yes. Thank you so much, Susan Barnett. I was so impressed by your very clearly presentation for your life. I think that life is just a word, artist work. Life becomes your work also. This is one of the really good example for the artist who tells the life, who tells the world with your simple, very simple conception with typography. I was so pleased and thank you so much. And I would like to your conference with Pascal, which I like very much, very nice conception of the art, Pascal also. And I am very impressed and also very good suggestion for my work, because my work is not, public. My work is very, asked me to keep my conception very deeply myself, and it's very private too, because this is architecture conception, architect.
architect design. And this is very, that I would like now, my during 5 years living here from earthquake, like Lucille, I would like to say something with my space to the public. And I was thinking about that. And your suggestion is great. Thank you so much. Good luck. We'll get you a T-shirt one of these days. Yes, thank you. 本日の素晴らしいプレゼントありがとうございました。私も建築というスペースを通して表現をしているんですけれども、今まではどちらかというとプライベートな発表をしてきたんですけれども、今日のスーザンさんのお話を聞いて、外に向けてメッセージを発信していくっていうことの大切さを、感じて、これからもっともっといろんな人と作品を通してコミュニケーションしていけたらなというふうに思うように至りました。ありがとうございました。お話ありがとうございました。途中からしか来なかったので、すでにお話しされていたらごめんなさい。T シャツを、媒体にしているっていうところにすごくこのプロジェクトに対して興味が湧いたところなんですけれども、日本はいろんな T シャツがあって、さっき話が出たパスカルが。でもその他の国の T シャツの事情は私はわからないんですけれども、その T シャツのその国だとか文化によって T シャツの在り方っていうのがその国によって違うと思うんですね。で、そういった場合にこのプロジェクトって今後展開していく上で、どういうふうになっていくかだとか、こういうのがヒントになっただとか、そういったことがもし感じたことがあれば教えてください。So, knowing that Japan has very specific T-shirt culture, like Pascal said, so taking this photo over the different countries, is T-shirts or way of T-shirts different from country to country? If so, how are you seeing to develop this project for next coming years? Well, I've learned that it is a true typology because the definition of typology is similarities and differences. So within different countries, I see the similarities. I see pictures of Elvis everywhere. I see in New York a kind of t-shirt, and then 3 months later, that topic will be seen in California. So they travel, and they are universal. I understand, and I've noticed, for instance, in France, that there is a celebration of celebrity. And in the US, they're very concerned about the moment. And I have an example. There was a tiny earthquake. I mean, we're talking tiny, in New York City on a Thursday. Friday, I went to Chinatown, and there was already a t-shirt that said, "I survived the earthquake." It was crazy. My point is that t-shirts describe the moment. So in each country, what the moment is seems to get recorded. They are time capsules. They are like, the CNN ticker. They have a moment, and then when you wear a Beatles t-shirt today, as opposed to, in the 70s, they look different. So there's this vintage aspect too. I see a lot of vintage t-shirts. But the one thing that I see is that everybody is proud of their t-shirt. They love to tell the story of it. It's their identity. 先ほどから何度も出たその類型学っていう言葉ですよね。っていうのは結局いろんな同じモチーフを並べることでそこから共通するもの、似ているものと違い、差異を見出すっていうことだと思うんですけど、共通するものでいうと、全世界どこでも大体エルビス・プレスリーはモチーフになっているとか、
例えばニューヨークで流行した T シャツが3ヶ月後にはカリフォルニアで見られて、そこからどんどん世界に行くとか、つまり、T シャツのイメージはもうグローバルだと思います。で、っていうのはこれだけやってみて25カ国回ってみて分かったことの一つです。とはいえば細かい違いはあって、例えばフランスの T シャツはみんなセレブ有名人が、好きだとか、アメリカだっていうのはどっちかというとそのなんていうのかな、ニュース性っていうのかな。例えば、ニューヨークですごく日本から比べたらもうお話にならないようなちっちゃい地震があったんですね。で木曜日に地震があったの、金曜日には、チャイナタウンでその地震大丈夫でしたみたいな T シャツを着てる人がいたりとか、そのなんていうのかな、即時性とかが大事にされていたりとかで、いう細かい違いはあるけれども、多かれ少なかれその T シャツっていうのがその時代性であったりモーメントであったり、生き様であったりっていうのを記録している。だからニューヨーク・タイムズはタイムカプセルっていうふうに言ったと思うんですけど、っていうのは共通してると思うんですね。と同時に時代性っていうのもあって、例えばビートルズの T シャツを70年代に着ているのと今着ているのとではまた生まれてくる意味が違うと思うんですよ。で、今着ている人はそれをヴィンテージとして着るわけじゃないですか。という違いも、時代性っていうのも一つ概念としてある。ただもう一つ共通しているのは、それが70年代の人であろうと今の人であろうと、そのチャイナタウンの人であろうと、みんなその T シャツを着ている人っていうのはここに書かれていることをある程度そのなんていうのかな、メッセージとして着ていて、見てくれっていう感じで、ここに書かれてそのストーリーをみんなと共有したいと思って着ているっていうのは、これだけやってきて見えてきたことかなと。Thank you for your question. It's beautiful. Thank you. I want to say something about that. Yuki told me, whoops, it's good ending. Yuki told me that she was my shadow. I have a feeling she was a very good shadow, and I'd like to thank her. ありがとうございます。Yeah, we should finish. It was fantastic. Thank you so much, Susan. You're lovely. Because listening to you, we understood that your role as an artist, you have many roles in a way. Your role as an artist, in a way, is to work as an historian. You are writing a counter history of our time. That's really special. You saw the fact that T-shirts are a kind of way of understanding what's going on. That's really special what you're doing. I love T-shirts. Thank you so much. My favorite and the only T-shirt girl. T-shirt girl. T シャツgirl そう先ほどアーティストとしての役割っていう話も出てきた中で、アーティストとしての役割っていくつもあると思うんですよね。でその中の一つに歴史を刻む歴史家、ヒストリアンとしての役割もあると思うんです。でスーザンはこの T シャツプロジェクトを通して今私たちの生きているこの現代を記録していると思うんです。でその素晴らしい作品に心から拍手とありがとうと言いたいと思います。ご清聴ありがとうございます。